Est-ce que vous avez déjà entendu ce type de toux? Il est assez caractéristique d'une maladie qu'on appelle la coqueluche. Elle est due à une bactérie qui s'appelle Bordetella pertussis, quel beau nom, n'est-ce pas? C'est ce qu'on appelle une toxi-infection. Alors c'est quoi ça encore? C'est que la bactérie va produire des toxines et des adhésines qui vont être toxiques le long de l'épithélium, donc des cellules qui tapissent la trachée et les bronches. C'est très contagieux, elle va se transmettre humain entre humains par la voie de l'air, par les gouttelettes et les aérosols. Si vous êtes en contact très proche et à répétition avec quelqu'un d'infecté, croyez-moi, vous avez 75% de chances de l'attraper. Ça se transmet le plus souvent dans les familles et dans les collectivités.